panjai kitai. Au kitai diatu betemu baru ba program YouTube RRPK kitai tu nampung cherita menga nyadi kitai diatu nyemangai ba tusun ti ke tujuh. Tusun ti keenam dilengka ka kitai ba senentang penatai ajan enggau mengga tu di menua orang di Panggau Libau. Laban seduai iya ke nyu debai seduai dua iku tu tadi udah sida iya ke kayau anak ngagai menua Junan iya nya menua Kantu. Ke munuh apai seduai iya meludai. Nya alai ajan enggau mengga tu bedau pulai ke rumah ke tang lalu terus dibai Bunga Nuyang enggau Pungga tu ngagai menua sida iya di Panggau Libau uhh laban ka nyambut pala nya din. Nya alai kitai tu nyau ngenang seduai iya ke diau di Panggau Libau. Iya ke diau Takang Isang. Au nyadi penatai seduai lemai nya ku jerita ajan seduai mengga tumu bendar debai keling seduai laja tu makai. Kumang seduai lulong pan udah ketemu makai ne tadi lalu ngatur piring debai pansut keruai laban deka ngena Piring nya tadi nyambut antu pala iya ke ulih ajan seduai mengga. Nama deh udah badu makai nya tadi dia deh bengoh nuyang seduai pungga pan lalu betesau ka ke sida sekayu uhh rumah nya tadi. Ngasuh sida iya sampal magang datai ngagai ruai keling seduai laja. Aaa orang panyu udah nya tadi nyu sampal ke datai udah bekau ke di tesau bungai nuyang nya tadi udah orang sampal datai sida iya pan lalu berengkah miring. Nyadi pala iya ke ulih ajan lalu disambut kumang lalu iya ke ulih mengga nya disambut lulong. Udah lepas pengawa nya tadi sida perlu sama rami nya alai nama agi deh utai ke dempa enggau utai ke dirup enda chukup. Nya alai tak naka pemua muas meh sida sebuat inya tadi bebuti betundi tau macam meh pengawa sida iya. Udah bekau uhh nya tadi nya alai tak naka pengerindu sida nya tadi sida serumah nya bebuti betundi lalu pia mega sama berandau enggau ajan seruai mengga tu tadi. Melam pan nyau mega jauh dia orang penyu. Berengkah mulai kediri ngagai bilik enggau ruai sida iya empu semina tinggal ajan mengga keling enggau laja agi bedau tinduk. Keling seduai laja endang sigi enda tinduk laban seduai nya tadi lalu berandau enggau ajan seduai menyadi iya nya ngajar seduai iya pasal. Jalai dikena ngidupka diri. Keling seduai Laja ngajar seduai iya pasal jalai matak kayau, jalai beburung, jalai bumai enggau pengawa bukai. Nadai ke nadai utai dikerandauka sida iya malam nya tadi sida empat iya. Keba hari enda berasai lalu tawas. Kira kena tinduk meh nya tadi. Nyadi pagi nya udah badu makai dia Keling lalu bejaku baru enggau Ajan seduai mengga. Nyadi kitai tu nadai pengawa bukai pagi tu Ajan. Aku deka mai kitai endang ngambuh laban seduai nadai duku. Kitai anak laki enda tau bisi duku. Laban duku tu besai bendar guna ba kitai. Ti kitai nurun ke tanah enda tau enda bisi duku da tangkin kena kitai ngereja pengawa. Indah bira sama jaku kitai bebai ke duku. Pia ku Keling madah ke ajan seduai mengga. Au enda lama dinya tadi dia bengenuyang seduai pungga pa lalu ka kejah datai ari setak. Bebai karang enggau tukul. Bah aram kitai ajan ngambuh pagi tu. Pia ku pungga bejaku. Udah nya seduai nya tadi perlu nurun ka ke baruh. Nuju langkau putan sereta lalu ngidup ke api dulu. Tinggal bunga nuyang seduai pungga ke nurun tadi dia keling perlu bejaku enggau ajan seduai mengga. Uji nuan ajan nyin ngambi papung besi iya ke nyau chelum disalai kami ba para di dapur din. Pia ku Keling ngasuh ajan. Tudah ajan perlu angkat ke bilik sereta lalu narit rantung besi ke dipadah ke keling nya tadi disalai sida iya ba para. Peda amat nadai temu gamal agi besi nya tadi dirantung iya nyu chelum betegar baka utai ke enda tau diguna agi. Ti kitai diri tu nadai nemu nguna nya. Enda sigi lama nyudah. Din gegaring di tanah din enda diguna. Dinya tadi sida empat pen uhh udah ngambi nya tadi. Pen lalu nurun ke tanah nitih ke bungai nuyang seduai pungga. Lebuh sida datai din api enda sigi udah dedurung didup ke pungga seduai bungai nuyang. Nya alai meda tip ke nya tadi keling lalu bejaku baru. Nih ajan enggau mengga. Peda seduai penyai besi tu. Baka kena tau diguna agi tu daripada seduai. Iya ga chelum betegar. Tak naka iya penyai utai. Tang ti udah dikambuh lagi lagi meh seduai meda iya. Chukup pemanah-manah iya agi seduai ka meda iya. Pia ku Keling madah ka seduai menyadi nya tadi. Besi nya udah nya lalu ditikam ka Keling ngagai api ke udah nyadi tadi neh. Peda enda lama udah nya tak mansau ke chinang. Disepit iya udah nya tadi lalu ditenchang iya ba tempan. Nyadi. Belajar tu lalu ngaga sarung enggau ulu duku nya sempurai tauka bungai nuyang enggau sepunga tu tadi sigi nyadi tukang puput seduai nya. Enda lama keling ninchang besi nya tadi peda lalu nyadi duku nya. Nadai enda manah manah duku nya tadi. Duku nya lalu dikikir iya. Baka ke empai terengkah jari keling ku jerita da peda udah tembu. Nyau leliau mata nyabur nya tadi dua dua iti. Duku nya parlu disepuh nyadi laja ke ngaga sarung enggau ulu duku nya tadi pan pia mega. Sigi temajak ke pengawa iya laban sida nya bisi ungkup magang. Bungai nuyang enggau punga muput. Keling tu ngambuh belajar tu ngaga sarung enggau ulu duku nya. Udah sarung nya tembu diraut lalu disimpai. Simpai pan tena beleman ga gamal laja ngaga yen tadi udah ga tembu. Sentagai sereta lalu dilekatka iya ba sarung tembu ga utai nya tadi iya lalu ngaga ulu duku. Chukup jampat sereta manah utai nya dikereja Laja. Sarung enggau ulu duku dukir iya. Nya meh tudah ajan seruai mengga tu dan nyau rerangap nyau lelengap meda penyampat orang Panggau ngaga utai. Udah Keling nyepuh uhh duku dua iti nya tadi iya perlu ngansah duku nya. Peda tau bekilat uhh baka urat bandir tapang. Tak menyeling baka taring babi belang. Empa pemanah iya da peda. Nyau pupu mata duku dua iti nya tadi. Pa penajam iya udah dansah Keling. Keling perlu nyelit ke iya ngagai sarung iya ke digaga laja nya tadi lalu nyua ke duku nya ngagai ajan seduai mengga. Nya ajan enggau mengga. Tu duku seduai udah tembu kambuh kami. Kati peda seduai deh. Tadi amat mih ira entung besi jai enda tau diguna desalai depara kera. Tang diatu seduai udah meda penembu deh duku nya penyadi iya. Kati manah peda seduai. Pia deh ko seduai nya tadi keling seduai laja tu nanya seduai menyadi nya tadi. Ajan seduai mengga nya. Enda nyaut bayam pemanah duku dua iti nya tadi tak sebaka gamal da kambuh keling seduai laja. Apu amat manah duku tu enda kala kenuai menyadi meda utai ngemanah tu. Pia ku saut tudah ajan nyau kelama lama bebengap bayam duku nya tadi. Aa enti pia uji sintak duku nya ajan. Pia ku Keling. Ajan seduai mengga lalu nyintak duku nya tadi dinga ada ngementar munyi guntur pambar ngeruruk remang. Tak semetap munyi perechik kilat engkijap manchar petang. Ujan nelian lalu labuh ke berai ribut bepuput biau balai. Apu nama te ngachau hari tu tenyu bali jai tak ngenyit. Ujan nelian labuh berakit kilat engkijap manchar langit pia ku jaku orang da rumah din. Laban inya nyau dipeda orang ari rumah utai ke nyelai nyadi nya tadi. Nyu begau orang da rumah din deh ngumbai hari lalu jai. Peda tak ngetu deh nya enda lama lalu baka selama. Tu baru beduku danjung ngayau pia ku ajan seruai mengga bejaku. Aaa gaya ajan seruai mengga tu ila nadai ngangkat ke jari munsuh jamah seruai ti seruai nangkin duku dua iti tu lebuh ngayau pia ku Laja. Nyadi tu pia ga ajan ku Keling ga nampung jaku Laja nyin tadi. Baka seduai menyadi pan udah chukup berani udah chukup kering lalu chukup pandai ba semua pengawa sebaka enggau kami da panggau ditu. Semina gamal seduai bedau chukup sigat. Bedau chukup manah da peda. Bedau kering baka kami. Tubuh seduai agi mit bedau chukup besai. Nya alai awak ke seduai tu tadi tak sebaka enggau kami ba semua utai. Ukai semina ba pengering ba gamal penyigat tubuh seduai tak semua utai ke da kemisi ke kami seduai pan sigi baka nya. Pia ku iya. Udah nya ada anak chechamang bungai nuing weh. Terlalu nanggung ajan sereta lalu ditikau ke agi api iya ke benung nyadi rendang nya tadi. Baka ke nabak ke bangkai jelu nih. Peda kenu gamal aja enta nyau chelum ngelepus baka ke angus dibalut daun api. Udah nya Keling Palu angkat sereta lalu ngambi ajan nya tadi lalu disepuh ke iya ngagai dulang besi. Dinga telalu meresih munyi banca lidih wong nunggang. Nya meh kenu ku tudah meng nama tu tadi tudah mengga ka bediri tegir-tegir tak lalu temati kutu tudah tuai indah enda baka ikan puyu ke mabuk ambuh. Tak lalu tegenung baka ikan pelekong ke mabuk keruh ku orang. Meda penyelai sida Keling Sabungai Nuing Laja enggau Pungga nya tadi ngereja ajan. Enda tentu bangat lama ajan udah di sepuh ke Keling dia ajan lalu pansut sereta lalu angkat bediri. Apo peda nadai utai enda ngiga-ngigat nya dah. Oh. Nyu sigat ari antu jukat ngerayap bejalai dalam petang. Tak jauh kering ari aki kitai saging iya ke pengurur rintung puang. Nya ke ngasuh tudah mengga tu tadi tai nyau enda ngijap mata iya merening ubah gamal menyadi iya ajan nya tadi. Aaa umas ga diatu idar nuan ga mengah anang ga genung ti. Nuan ga diatu nya bedau deka ambuh kami nya alai kami tukang ambuh nuan awak ke nuan baka ajan. Pia ku Sempurai. Nyadi tudah mengga lalu enda memunyi laban iya nya bisi ati takut nepu kediri ngagai api ba peputan nya tadi. Nadai nya utai penakut ke diri mengga enda kami munuh diri. Tang mengasuh agama deh nya lebih jauh agi manah pengering nuan pan nambah mega. Nya peda ne tadi penyai gamal aka diajan. Neh tang diatu dah nya nuan meda penyigat gamal iya udah dikambuh kami iya ga kering iya ga sigat. Pia ku Laja bejaku. Agi tudah mengah tu tadi wai tegi-tegi ari dia. Tanda engkebut enda nyaut. Tak lalu angkat meh tudah tudah nama tu tadi. Iya nya ka mansang ka enda. Meda nya baka nya tadi tolong angkat kenu sempurai lalu nanggung mengga sereta lalu tikau dep tabak ke iya ngagai api ke benung agi bewur-wur da puput pungga nya tadi. Neh baka ajan tadi ke tudah mengga weh peda terlalu baka keretung. Indah ne baka papung kiung ke udah angus. Tak lalu chelum baka lumpung unggun tunu setaun enda nemu apus. Keling lalu angkat baru ke lalu ngambi mengga sereta lalu ditepu iya ngagai dulang penyepuh. Au enda lama deh nya tadi mengga lalu angkat ke. Baka nya ka peda kenu gamal iya naka penyigat-nyigat gamal mensia baru hari tu udah ke sepuh iya tadi. Nama agi dia naka meh penyigat ajan seduai mengga indah enda baka penyigat apai seduai laja penyampu leka balang berang. Penyu naka iya pengering-ngering meh seduai tadi indah enda baka apai seduai keling. Ke gerasi nading bujang berani kempang. Pejalai pia ga ngi seruai nya tadi. Peda tak nyau ka kesai. Indah enda baka pejalai aya seduai sempurai ka bejuluk munti kirai lancham disimbang. Pia ga enta seduai. Nadai endur kitai nyema ke. Endang sigi baka enta aya seduai punga ke bejuluk tunggul nuga degela bujang puntang bedang. Mung nya sida iya pan lalu duduk dia keling lalu bejaku. Nyadi tu pia ga Jan enggau Mengga. Baka seduai menyadi udah dikambuhka kami duku, udah diberi kami pengaruh lalu gamal seduai pan udah mega diatu nya chukup penyigat, pengering, pemerani seduai pan sigi udah bisi. Sebaka enggau kami da Panggau Libau ditu. Seduai sama bela tau matak kayau mulau ka bala tau matak serang numbang ka menua. Enti nyema seduai menyadi enda telaban ka munsuh nyangka sida nya bangat mayuh enda alah tiap. Bisi sikar bangat tegar enda ulih pantap. Seduai tau ngangau ke kami kitu. Pia ga baka pemarai apai seduai Merudai ke da munuh Junan enda tau enda dipebalas ka seduai menyadi lalu aya seduai Nabau apai Limau enda tau enda dibai seduai menyadi lebuh maya ke kita ke mindah. Iya enda tau enda dibai seduai ngayau. Pala munsuh iya ke ulih seduai nya uhh enda tau dibai seduai menyadi pulai lebuh seduai datai di menua kita din ila seduai enda tau enda mayung mangka ke rumah. Siti utai ke dasuh aku ke ingat ke seduai dajan iya nya seduai menyadi enda tau enda ngayau lebuh maya ngetau padi. Ngai ke seduai puni ingat ke tu ba maya bukai sigi tau alai seduai ngayau tang tu tadi maya orang ngetau. Enda tau seduai. Enda tau sekali-kali ingat ke ajar aku tu. Pia ku Keling ngajar seduai menyadi nya tadi. Sereta jaku Keling nya abis dia seduai menyadi tak nadai tepeda ka sida empat nya agi. Semua utai nya tadi tak ayas semina tinggal kampung puang. Nyadi antu pala iya kuliah seduai nya tadi dua igi. Amat bisi ka tisi seduai iya dia. Nya baru seduai iya tingat ka menua nya dia ba Tinting Legai ba seberai rumah sida iya empu. Iya nya tempat kalai sida. Sebuat inya tadi semaya ba anti-anti lebuh ke nurun ngayau. Duku iya ke dikambuh sida Keling pan mengkang ga ditangkin seduai menyadi iya. Nya alai ajan seduai mengga lalu mulai kediri ngagai langkau pelabuh sida iya. Ya. Jadi tu nya aku ngelengka sia ba tusun ke tujuh tu nangka tu dulu nyau ba tusun ke lapan kitai ninga ka penatai seduai ke ni enda meh indai seduai iya tadi nemu seduai iya madah ka seduai iya udah bisi panggau tau ke enda enda nemu kitai nya alai anti meh ba tusun ke lapan nyin awak ka kita bela nemu nyadi ka sekali nya. Ngetu ditu aku au enti kitai ke betemu baru ba tusun ti ke lapan ti ka datai nya ila mupuk ku. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga. Sama ninga kitai oh ai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh tumas aya tumas Tegung laka bejuluk tegung Remaung sana Bujang lelang Tampak rita Tegung remaung panggau Bujang lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau aya tungai tegul laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menduku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 enda sapa nyengena ini enda lalu tulu segalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kita.